si ndoti 2026 tikhatu kwatira akazi 4 or 5 pamene pa zina kati kutero choncho malinga ndi price ya chimanga mungambo kumvera pano kuti iyayi kapigiri kaja kasika ndimaonanso lero news auna kuti iyayi nditukatumba kachimanga kaja tizikagula ka amati 50,000 kanga 50,000 atsali 55,000 koma kwa vendor pa jende 64 ndikuti kena kaja tizipana chikuchigali ndikuti ababa akazi aja akazi yatanda apo pa 4 or 5 ana one taje saro ziziteka 365 days apapa nde ikuyandikira. Lero ndi 31 December 2025 pamene tikupanga video ino. Ndingofuna ndicheze ndi anthu awiri atatu makamaka kuti kodi chaka cha 2025 chayenda amotani. Chaka chimene chitu kwachitika zinthu zosiyana-siyana, monga nonse mukudziwa kuti tinali ndi zisankho zosankha mtsogoleri wa dziko lino komanso kuposaposa aphungu komanso akhansala. Kwachitika ndithu zinthu zochuluka komano sindikufuna kuti ndifotokoze zambiri chifukwa monga ndanenera muja kuti ndikhale ndikucheza ndithu ndi anthu osiyana-siyana. So ndikuwerako ndifuna ndithu ndingokhala ndi conversation ndi mbale amene mukumuona, ngati mukumuona kumbuyo amene mukumuona ndithu ali mapayo, amene ndifuna ndithu ndicheze naye kuti chaka chake cha 2025 chayenda amotani. Chaka chimenechi ndithu kwachitika zinthu ziwiri zitatu zosiyana-siyana zimene ndithu tikufuna kuti tiziunikire. Ndiye ndili pano ndithu kuti ndicheze ndi mbale amene kuti kodi zinthu zake zikuyenda motani. Mzanga, iwe moyo wako ukuyenda bwanji? Ine ndiyamika ambuye, moyo wanga ukuyenda bwino kwambiri. Tafikaso kumapeto kwa chaka uko. Kulibe ukolera mangowa kumatsuka. Zona mzingwana maziwa ndiye kuti ndasuka pamene papa. Kopa chenchi ndi zina ziwiri zitatu. Tangosala ndi mawa zochepa chabe kuti tikwangule chakachi. Iwe chaka cha 2025 ungachifotokoze motani? Bale wanga chaka cha 2025 chinali bwino kwambiri. Ngakhale sizimalephera zovuta ziwiri zitatu. Komabe taenda mpaka nosafika siku la lero. Munga mukuziwa tinali ndi zisankho. Anthu pa ground yankhula zambiri. Koma kumapeto mpaka anatafika siku la lero. Hero mbale wanga. Okay, ndi maplani yako mchaka cha 2026 ale samakhani maplani. Inde ndikuziwa kuti mwakuti komana wewe ngati munthu si ndoti 2026 tikhatu kwatira akazi 4 or 5 pamene pa zina kati kutero choncho malinga ndi price ya chimanga mungambo kumvera pano kuti iyayi kapigiri kaja kasika. Ndimaonanso lero news auna kuti iyayi nditukatumba kachimanga kaja tizikagula ka amati 50,000 kanga 50,000 atsali 55,000 koma kwa vendor pa jende 64 ndikuti kena kaja tizipana chikuchigali ndikuti ababa akazi aja akazi yatanda apo pa 4 or 5 ana one taje saro ziziteka. Okay, so nthawi nsanga ngati mene kumakhala kuchitika zambiri takhati kuona pa 25 paja kunachitika ndithu ngozi chanjanjani timaona ndithu ma TV mu ma radio amalengeza. Langizo lako kwa chinyamata amene amakonda mapwando fa tsiku limene litu ndi tsiku limene anthu amasangalala mopitirira mulingo, langizo lako ndi lotani? Apapa tine chilungamo ndimene zinthu zilili. Tiyeneka kukhala osamala. Mapwando samatha. Moyo ngati tini moyo. Mapwando samatha. Akubweranso 2027. Tizayenekaso tizasangalala. 2028. Maonaso pamene bobwe ndiye kuti tiyeneka ndithu kukhala ndi limiti ya masangalalidwe. Kuti tienda morani ambiri amapita kuchechi kutoko lero ndi kuti usiku uno kukhala zikondwerero mchali chi anthu achezera. So mafuna kukhala ndi limiti kuti ndisangalale morani. Achakumwaso alipo imwaniso mwa limiti timatenga nawo kuti mwe tichapepo mmimba pamapeza kuti pena pache padwala kani mutu mmene umapoteka timapanga nawo zimenezi tiona kuti tipanga bwanji. So tikhale ndi limiti mamwedwe komanso mapwando kuti tienda motani. Ambiri ni madandaula amapeza kuti ali pa chakumwa akumwera komwe kulimbi koma amakhala munthu kwa manasi uyenda bwanji suppose have a transport kuti ona kuti upanga bwanji koma sizoona kuti muzikachita struggling mutala apeleka akugundatu akakusema basi wayiroza driver ndola kuisa namwera sanga unamwera sako koma no kuyenda mola kwiki sio ndo watoseta anjinga za moto aenda wapansi komanso zathu amagali moto choncho teneka kukhala osamala kuona kuti tienda motani. Hero bale wanga
tikutero kuti basi tingofuna tikhale ndi macheza ndikucheza ndithu ndi mzangayi sanazipange introduce chifukwa wangofikira nkhani komano ndimfunse kuti kodi iyeyu dzina lake ndani ya azipange introduce mwina nkutheka kuti mwina pali malo opezera banja sasowa akhoza kukhala kuti ndomwewa ndithu mwina pali mahope ena amene akuonera pakadali pano adziwe kuti kodi amene akumuhopera ndi ndani. Mzanga atangofikira ndithu nkhani zosiyanasiyana iweyo ndiwe yani kwenikweni? Ine m'bale wanga ndine Boniface Onyeka Gonan. Umachokera kwe? Ine m'bale wanga ndimachokera kwa Manase. Kubadwira home origin? Ine kubadwira ndi ku Nigeria. Komano tinafikira kuno ku Malawi through Mozambique. Choncho ndinenzika nanga sindikutha zaka zambiri ndilimo. Ndinenzika ndithu ya Malawi koma ife kumuzi ku Nigeria. Okay, ineyo ndingosangala kuti ngakhale mango ndapeza mango mkulu naye kudya mango ngati mbira kumabe ngakhale ndapeza kuti asenda kale kumabe ndathokoza kuti unayendeka nthawi kuti tithe kucheza makamaka uzindikira kuti takwanitsa ndithu chaka tikuchimaliza papa 365 days simasiku kuti tikhuza kungowerenga ndi zala kufika pano tili ndi moyo ndekuti ndi chisomo Mulungu amakhala kuti watisungira nde inetu ndikufuna kuti wewe yankhule mawu ako omaliza ndisana balize zimacheza ameneyo tangonena chilichonse chakukhosi. Ine ndiyankho chakukhosi. Munga mukuziwa mnyengo iyi tili mnyengo za chisangalalo munga ndanenera pachiyambi tiye ndikhale nosamala komanso nzathu njinga za moto paja mapeza nthawi zambiri amenyako pang'ono komanso kunyamula customer pamene pachita kuti zinthu siziyendayi akhale nomo siku lolezera ndi siku lililonse umunthu umasangala siku lililonse komano it's a Christmas komano aineka ndithu amweko mabwino kuti so amene anyamulayo akafike so wamoyo ansatu so amene tikusangala usiku uno tisangalane mabwino mpaka natione kuti sogolo kuzikhala mota. Nakunyadira nzanga fori unali ndi nthawi yoti ticheze pamene zikomo kwambiri balewa. Ndikutero ndithu kuti timangofuna kuti tingokhala ndi ka conversation kakang'ono pamene tangotsala ndi mawazi ochepa chabe kuti tilowe mchaka china. Ndikupempha kuti amene mukhale mukuonera video imuyionera ndithu mchaka chinacho kuma video imene tayipanga pa 31 December mchaka chimene cha 2025 tangopanga ndi subscribe to this channel komanso tayika maganizo anu makamaka pa zimene tacheza mu comment section imo chifukwa zimenezo zimene zimatipasa ife mphamvu kuti tipitise kumachita zimene tikuchita pakadali pano. Until that next time ndingoti mwakumana nonse zikomo.